got a bad flavor. I got dirty clothes. I got a strange neighbor who doesn't have curtains on her window. Ah, bisous ! Ouais ! Attention à toi, ça va envoyer ça. Sa lé bien, sa fé du bien.